Is mise Enya NicDhùghaill à Sgoil Bhaile Chaisteil. Tha plastic agus am milleadh a tha e a' dèanamh air an àrainneachd air mar a ghlacadh. Tha mi airson faighinn a-mach gu dè buaidh aig plastic air ar beatha ann am Barraigh. Dè an obair a th' agaibh? Tha mi dìreach ag iasgach le sgoth bheag a-mach às a' Bhaga Tuath. Bha sinn a' fuireach a-muigh na h-oidhche, dìreach a-muigh gach latha, mas urrainn dhuinn, agus tìde leinn. Ag obair air clèibh. Dè seòrsa sgudal a tha sibh a' faicinn fhad 's a tha sibh ag iasgach? An t-uabhas plastic a-nis, faicinn, uill, air an fhìor tìr, bidh thu a' faicinn tòrr bhogsaichean, ach a' flodadh, bidh thu a' faicinn tòrr phocannan is pocannan plastic is rudan mar sin, ach tha sin gu math nas cunnartaiche a chanainn do bheathaichean sam bith a tha aig muir, son cuid aca a shlugadh. Tha sinn a' faicinn an t-uabhas sgudal air feadh Bharraigh agus tha e a' cur dragh uabhasach orm. Airson sgoil a tha cho beag, ciamar a tha sinn a' caitheamh a-mach na tha seo de sgudal? Dè na rudan beaga a dh'fhaodadh sinn a dhèanamh airson seo a chur ceart? Anndra, thoir tron latha sinn. Uill, b' fheudar dhomh smaoineachadh air seo ro làimh. Seo an shampoo àbhaisteach agam. Ach tha mi a-nis a' cleachdadh an fhear seo. Tha bruis-fiacail bamboo agam cuideachd. Tha mi a' cleachdadh a h-uile latha. Agus ciamar a chaidh dhut le dìnnear sgoile? Ò, cha robh sin cho furasta. Bha a h-uile rud ann am plastic. Ach 's urrainn dhomh ithe buntàta, so sin dè ghabh mi. Tha botal uisge agam a tha mi a' lìonadh às an tap. Tha sinn a' ceannach mòran botal uisge, rud a tha againn ann am pailteas sa tap, ach a dhèanamh sin, tha sinn a' ceannach ann am botail. A bheil dragh oirbh mu dheidhinn an cron a tha sinn a' dèanamh air ar saoghal le plastic? Tha dragh mòr mòr orm mu dheidhinn, agus tha mi a' smaointinn gu bheil e a' fàs nas miosa. Agus gum feum sinn rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn an-dràsta. No, chan eil fhios dè seòrsa saoghal a bhios againn nuair a dh'fhàsas sibh fhèin mòr, nuair a tha sibhse nur n-inbhich. Uill, tha mise gu math tric, tha tòrr dhaoine ag ràdh, dè 's urrainn dhòmhsa a dhèanamh? Chan eil e gu diofar ma tha mise a' dèanamh rudeigin. Chan eil aon duine a' dol a dhèanamh diofar ach tha. Ma tha a h-uile duine a' dèanamh rudeigin beag bìodach, ma tha a h-uile duine a' cur rudan dealain dheth nuair nach eil iad gan cleachdadh, ma tha a h-uile duine a' cur plastic ann an àite far an tèid e a chuartachadh, ma tha a h-uile duine a' dèanamh sin, nì e diofar mòr. Uill, mar a tha sibh a' faicinn, tha plastic na adhbhar dragh. Chan e a-mhàin dhuinne ann am Barraigh ach air feadh an t-saoghail. Ach le beagan oidhirp, 's urrainn sinn an t-suidheachadh a leasachadh.